Halo guys, jumpa lagi dengan saya di channel Akankah Kembali ya. Kali ini saya akan coba mereaksi video dari Om Ipal ya, Om Ipal yang sudah diupload sekitar 11 hari yang lalu dan udah ditonton sekitar 22.000 viewers ya. Judulnya adalah suasana ujian akhir tahun di Rusia. Oke. Bagaimana isi videonya? Yuk kita tonton bareng-bareng. Let's go. Oh, sekarang lagi salju ya. Wow. Ih, waras. Oke bro, jadi kita lagi nge-vlog di kampus. We doing some video in our university with Sasha. Ты забыл, как меня зовут? Jadi kita bikin reels. Мы снимаем для reels и TikTok, наверное. Ну, не знаю. Да. Всем привет. Не знаю. Окей. Я пью вкусный кофе, и Фаун сказала, что это невкусно. Не, без сахара. Я буду пить, если без сахара. Ну попробуй, это не сильно сладко. Окей. Wow. Ну да, сладкий. Сладкий? Сладкий. Не, вообще не сильно. Но ты слаще. Спасибо. Очень хорошо это выпал. Спасибо. You know, so это cringe? No. Udah satu ini ya, satu. Berarti mereka tuh udah akrab guys. Kalau misalkan nggak akrab mah nggak, udah deket gitu ya. Cuman ya saya nggak tahu lah deketnya sedekat apa. Ya deket sahabat kali ya. Soalnya udah satu ini ya, satu sedotan gitu. Kalau ada jarak kenal segelas nggak mungkin kayak gitu guys. Jadi ya oke lah. Saya sih nggak fokus ke gombalannya barusan, nggak ya, tapi ya tadi ketika ya cobain gitu kan, satu sedotan bersama. Itu menandakan keakraban, kedekatan, keintiman gitu ya. Jadi kedekatan di sini nggak harus couple gitu ya, tapi bisa aja karena sahabat dan sahabat dekat lah gitu ya. Oke. Tapi kalau misalkan lagi juga nggak apa-apa lah, saya bebas lah Pal. Lagian dia lebih dewasa gitu kan. Siapa tahu Pal tuh. Нет? Нет, Ладно. нет, конечно, если бы ты сказал это девушке какой-нибудь, Это да, кринж это будет. кринж. Окей. Но так это приятный кринж. Приятный. Понял? Kuy. Ладно, давайте. Мы будем делать opening, как в предыдущем видео. Я буду говорить, mari kita belajar bahasa Rusia, учим русский, part 2. Oke, mari kita belajar bahasa Rusia. Учим русский part 2. Mari kita belajar bahasa Rusia. Всем привет, сегодня мы учим русский. Variasi kata dengan dalam bahasa Rusia. Давайте. Denganku, Со мной, denganmu, с тобой, dengan Anda, с вами, dengan kami, с нами, dengan mereka, с ними, dengan dia, с ним, dengan dia. с ней. Like video ini kalau kalian menyukainya dan jangan lupa share ke teman-teman kalian yang tertarik dengan bahasa Rusia. Урок окончен. Всем спасибо, всем пока. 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 Lihat itu di TikTok emang lihat saya. Bagus. Jadi ini penampakan our hall Давай, покажи. like this, bro. Like this, bro. Jadi ini institut humanitari fakultas. Dan di seberang bangunan ini ada banyak tempat makan. Itu ada makanan Georgia, ada nggak tahu apa itu, nggak pernah nyoba. Terus ada. Kenapa backsoundnya sama Alexa? Sasa Alexa yang Ino, yang dari Ome Kita TV. di sini mau masuk ke kelas. Tahu. Мы защищаем экзамен, ребята. Да. А, кстати, ты сегодня пойдешь в спортзал? Так ты меня не разбудил. Не, я тебе звонил уже. Один раз. Ну, сколько раз ты хочешь? Не так работает. Короче, я прошу Ифала меня разбудить, потому что это что-то нереальное. Я не могу сама вставать. I called her already, bro, one times. Ага, вот именно one times ты мне позвонил. Че, надо It's 10 time? not enough. Нет, надо смотри как.
ты мне звонишь, я сбрасываю тебя, то есть потому что я сплю. Я тебя просто сбросила и все, спать пошла. Надо, чтобы я взяла трубку и тебе отправила фото, как я где-то. Но я вспомнил, что ты сказала, надо скинь мне кружок. Чтобы я не могла соврать, потому что я... Все. Короче, я когда хочу спать, мне без разницы. Я скажу хоть что, но лишь бы мне поспать. Все. Но в итоге я хотела утром просто в зал сходить, но я не сходила. Но и Фал виноват, не я. Я виноват. Да, ты виноват. Надо было лучше меня будить. А так бы мы с тобой вместе в зал бы сходили. Он всегда виноват. Это правильно. Да. It's a rule of work. Да. Happy wife, happy life, как говорится. Woman всегда правда. Да. Или ты будешь Aduh. Udah di ujungnya tadinya sih saya mau ngomong itu ya salah sendiri gitu dibangunin nggak ini apa namanya nggak bangun gitu ya, saya mau komen kayak gitu tadinya, tapi pas di akhir laki-laki selalu salah dan istri yang bahagia adalah kebahagiaan. Udahlah, saya mau diem aja nggak komen. Мирой, если хочешь. Давай, хочу. Мне так нравится. Мне так нравится картинка. Enggak, wait, pengen komen. Si mukanya tuh kenceng banget ya, kenceng gitu. Manis dia, jelas lah gitu kalau itu manis dia. Cuman maksudnya si kulit mukanya tuh kenceng gitu ya, kenceng banget gitu ya. Dia alami tuh, nggak pakai make up apa-apa dia. Jadi cantiknya natural gitu. Lucu gak sih? Val gimana Val? Gas Val. Фал стесняется. Не, я не стесняюсь вообще. Стесняется. И так много народа в сапоге. Dan ini ruangan dekanat kita, bro. Покажи мне. Сейчас. А где твоя удобная камера маленькая? А, GoPro coba. Да. Здесь. А, с собой? Jadi ini ruang dekanat 399. Dekanat UGI, humanitarnya. Di sini masuk ke sini. Di sana ada dekanat. I will record you. You can talk about everything. Ну, пошли. Пошли. Короче, покажи, вот здесь у нас будет выпускной. Вот здесь? Да. Почему здесь, блин? Ну это когда летом, да, будет? Да, летом. Мы сначала здесь будем, а потом поедем в ГУК. Знаешь ли ГУК? Да, знаю. И что будут делать там в ГУКе? Я не знаю. Ничего. Ничего? Ничего такого. Мы Только просто там будем. послушать речь, да? Да, а здесь вот будут выступать преподаватели. Будут Танцевать? да. Ладно, пойдем. Что? Губу забыл. Полина. Поэтому что Apa tuh? Dapat pin. Surat nikah. Surat kartu nikah. Paspor. Oke, jadi kita Apa ada tuh? eksamen, ada ujian, tapi gara-gara aku udah banyak nilai, jadi aku nggak perlu ikut ujian, nggak perlu ikut jawab. Wow, pinter. Ты сдала? Или пока еще нет? Короче, я рассказала, но Погромче. он мне сказал, еще надо рассказать. Сейчас я еще раз пойду. А сколько баллов у тебя? У меня пока 60. У меня даже 20. Ничего страшного. Там было вообще. Dari Syria, bro. Diganggu. Обязательно сказать ассаламу алейкум. Ассаламу. I will give you one task. Come to second floor. Bring this backpack. Maksudnya apaan? Si Onyon. Oke, mana punten candaan kami udah begini. Jangan serius ya. Oke. Oh, ini bentuk keakraban lagi, guys. Bentuk keakraban lagi bercanda kayak gini, oke.
I'm joking, bro. I'm not serious. Oke. Yes. My main mission to kill her. That's why I came to Russia. That's why I came to Russia. Just because of you. You will someone. You. Thank you for information. Oh itu teman-teman yang lain ya. Bro, kita balik dulu ya, bro. Oke. Kelasnya udah kelar. Dan ini nganter Sasha sampai Astanovka, sampai autobus. Kenapa Dia mau dianterin? pulang. Seperti biasa. Aku mau orang we cenah. Soalnya dua Ya, temanku. ya maksudnya bukan gitu. Kan ya gitulah ya. Jadi curiga nih. Anggar we setik curiga gitu ya. Iya maksudnya gimana tuh minta dianterin, minta dibangunin coba. Enggak wajar tuh. Jadi prinsip gitu, persahabatan gitu ya. Tapi nggak ada sedikit juga yang menikah dengan sahabat sendiri ya. Sahabatku di kelas Sedat sama Palina masih eksamen. Jadi kita balik duluan. Ini orangnya. What? Ini busnya si Sasha. Ya elah. Das ya. Oh bisa. Busna ya ampun. kayak bus kayak bus ke kampung saya itu mah. Pajar namanya teh. Bukan Pajar Sad Boy. Jadi ada bis ke kampung saya gitu ya. Nama bisnya itu Fajar ya namanya teh. Jadi bisa mirip kayak gitu ya. Jadi Rusia tuh memang tidak terlalu mengembangkan transportasi bis kayak gitu, mobil gitu ya, tapi lebih ke senjata kali ya. Kalau saja udah luar biasa, ke militer luar biasa, ke luar angkasa luar biasa ya. Cuman kalau urusan mobil ya gini tuh. Masih gini. Padahal tuh si kendaraan buat narik persenjataan itu kan udah keren-keren tuh kan udah, tapi memang tidak terlalu mengembangkan untuk ke bis-bis kayak gini kali ya, ke bis atau ke mobil pribadi gitu enggak kayaknya mah, lebih ke persenjataan masih gini aduh. Tapi mungkin itu handal kali ya, mesinnya kali ya. Gitu. Betul. Oke, jadi aku di dekat Bendungan. Dan Oke. di sini aku beli manik-manik Soviet, manik-manik ini Soviet. Jadi gini. Yang ngejual bapak ini. Aku beli yang Сечетка. Хорошо. Dapat Хорошо. скидка, вот ребята, скидка. Palarin Со скидкой. Вот. bahaya kalau ada di Спасибо sini вам. mah. Спасибо вам. Отличник советской армии. Ага. Вот, для вас он стоит 500, я для вас сделаю 300. Хорошо. Воу. Это со скидкой Со тоже, скидкой да? хорошей, 300 Хорошо. рублей для вас. Это настоящий отличник советской армии. Ну, спасибо, это уже хорошо, достаточно. В следующий раз буду покупаю, да. Вот, предложи. Вот я снимать видео, чтобы все индонезийцы знают, чтобы они сюда приходят. Пожалуйста. Хорошо. Николай. Николай. Panggilannya Nicole, kalau enggak Lai. Datang ke sini di Yekaterinburg yang jualan Pak Nikolai. Здравствуйте. Mr. Lai gitu emang ya. Kayak pin manik-manik yang asli dari Sovietski Soyuz. Wow. Aku udah beli, aku udah koleksi beberapa bro. Tapi nanti ada beberapa pinku yang nggak bisa aku bawa pulang karena dia banyak simbol Sovietski Soyuz kayak komunisme gitu. Jadi mungkin kalau aku pulang ke Indonesia ada beberapa yang jenis kayak gini, yang palu arit nggak aku bawa pulang. Yang nggak ada palu aritnya aku bawa pulang. Bahaya Sayang itu. gitu. Maksudnya kan aku cuma pengen koleksi Iya, gitu, aku taruh iya. di Indonesia karena ini benda-benda prasejarah yang beliau koleksi dan dijual.
Nah, aku beli yang ini barusan. Ini sama Ya, ini. coba bayangin ada di Natase itu teh. Wah, udah diperiksa aja terus itu. Masalah aja. Riba ya pokoknya nama. Nah, itulah pentingnya apa namanya? Ya kalau misalkan ke sebuah negara gitu ya. Jadi hati-hati dengan simbol-simbol yang kali kali aja di kita mah simbol ini nggak apa-apa tapi di negara lain misalkan itu nggak boleh gitu. Jadi itu jadi masalah. Nah kayak gini kan kalau di Rusia nggak apa-apa simbol ini tapi kalau misalkan dibawa ke Indo wah bisa masalah ini. Padahal kita mau bukan apa-apa gitu misalkan. Nah, cuman simbol itu dilarang. Oke, lanjut. Ini bakal ku tempel ke jaketku selama di Rusia. Gitu. Ketika bawa ke Indo, Pak. Ah, dah pasti, Bang. Pasti, Bang. Dikasih plastik, Bro. We очень добрый человек. Tempatnya di samping danau, samping Platinka, Oh, Yekaterinburg. danau itu ngebeku ya? Спасибо большое. Ну, я здесь жил 3 года уже. В Екатеринбург. Люблю Урал так сильно. Ага. А вы откуда? Где вы родились? Здесь Урал, да? Ага. А в каком году вы родились? О, мне 70 лет было. Oh, 70 tahun. Ну, все равно вы здоровы до сих пор. Все хорошо. Месяц назад. Ah, yang bintang atau Tafal? Индонезия, я сейчас примерно скажу, где это. Сейчас это. Я был в Таиланде, во Вьетнаме. Wow. Вот, год, лет 5 назад. 2 раза во Вьетнаме был, 2 раза в Таиланде, в Египте был, в Турции был, а вот Вау. в Индонезии был. Ну, Индонезия, наверное, тоже это где-то, наверное, тоже где-то в Азии. Да, недалеко от Таиланда, на самом деле. Я не знаю, где-то там. Wow. Ага. Kalau misalnya pekerjaan dia cuma dagang itu doang, kalau misal gitu ya, kan nggak tahu ya. Luar biasa kan bisa jalan-jalan ke Asia, ke Thailand, Vietnam, ke Turki. Kemana tadi? Luar biasa ya. Atau dia mungkin pensiunan ya, dapat uang pensiunan. Luar biasa ya. See you soon. Ah, ngesan. Berapa menit sih? Kebayang. It's better off let it wear through than hold it on your couch. When I'm older, I still want to know when you're blowing town. I'll come around. Enak lagunya. Oke guys, itu dia video dari Om Ival Khairul yang judulnya Suasana Ujian Akhir Tahun di Rusia. Dan mungkin bentar lagi Ival akan pulang ke Indo, atau mungkin dia akan menetap di sana karena menemukan seseorang di sana. I don't know. Nggak ada yang tahu soal masa depan ya. Oh, itu dia dari Ival videonya. So sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Yuk, bye bye. Yuk, dadah. Pakai.